اللهم صل على محمد وآل محمد. Цинги жакъа нилъер заманиялъ хӀакъикъаталда бусурбабазда гьуркьубе лъугьараб жо гӀемерисеб буго, ниж армиялда рукӀараб махалъ стройбаталда букӀараб жо. Дуба щиб жо бугеб? Духал абун рукӀулан, черпакал абун рукӀулан, дембелал абун рукӀулан. Духал черпаказ маччил гьарун, черпакал дембелаз маччил гьарун, цоцазда зулмабиги гьарун, гьеб букӀана хӀалеб игра жакъасеб къуялъ гъоб дагьдаккун, дагьдаккун, цинги гӀаммаб халкъалъулъе лъугьун бугеб ва гьелдаго цадахъ жиб бачӀине бугеб дуниял нилъеца гӀемерисез Аллагьлъун кквеялъ тӀуцебесеб бакӀалда лъеялъ диниял къукъабаздеги жанибе ще, щегурелъидал дуниялалъ жиндир жо гьабичӀого толаро. Жиндир жо гьабичӀого толаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бокьараб хӀукму гьабизе кканани чи эркенав вукӀине ккола. Эркенлъи досие кида букӀулеб? Эркенлъи букӀула досда олигархазда жо абизе кӀварама. Дов олигархасул вас динияб рахъалда вукӀун дос къварагӀлечӀеб жо гьабулеб махалъ досие шаргӀалда рекъон хӀукму гьабизе кӀвараб махалъ. Дов инсуца кьулеб мани-мани гӀарцуда жив хӀинкъичӀого Аллагьасдехун таваккал бугеб заманаялъ. ШаригӀат жиндие сундасаго хиралъараб заманаялъ. Досул инсуца кьулеб кьер-кьералха дуниялалъул гӀатӀилъиги бугунани. Цинги додин кьун-кьун харун цо бакӀалде щваравги вугунани. Нилъеда лъала додинаб катица шаргӀияб хӀукму гьабуларевлъи ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъодулеб бу, ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизе кканани узденлъи къварагӀулила ва мисалги бачулеб бу, цо цӀаларав чиясейила къасаб чияс цинги гӀодобе гъунараб гьан кьуланила досул катие. Цо къуялъ дов цӀаларав чиясда, дов къасаб чиясда тӀад мункараб жо бихьанила. Дов къасаб чиясе ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизегӀан, дов гӀалимчи рукъуве инигун дос доб синавар абулеб доб кету къватӀибе гъунила. Щай жинда кӀвезе букӀизе ал-амру бил магӀруф битӀун гьабизе, доб катие кьулеб гӀиси-микъинаб гьаналъ жив гьукъичӀого вукӀизе доб абиялдасан жиндир бакӀалда. Дуеги щун дос дов къасаб чиясда абидал фула-фулана мункараб жо бу шаргӀалъ бегьуларо абун, дос абунила тӀукӀа жинца дур катие гьан кьуларин, гъос абунила кьуген, жун дуда гьеб абизе вачӀун вугин, доб кетуги къватӀибе гъун. Гьеб буго нух. Гьедина нилъеца цӀунун гурони дин нилъеца цӀунуларо. Нилъ рукӀула бицулел чи, цинги дидаги хъвагеги, хъвашиги къутӀугеги, дие щулеб жуги къутӀугеги, хъулухъалдасаги ватӀалъугеги, цинги хунги чунги рекъезабизе кколайин абун. Кин рекъезабулеб? ШаргӀалдасаги бахъун рекъе букӀули? Рекъезай букӀула шаргӀалъул даира кругалда жаниб букӀун бугеб хӀалалъ, шаргӀалдасаги вахъун, мункараталдеги ун, гьебмаха гъоб шаргӀалда рекъезаби кколаро, гъоб ккола махлукъаталда рекъезаби. Гьеб лъаларев чи щив вугев, бокьарасда гьеб лъала лъазе къварагӀанани. КагӀан къадаралъ нужеда кӀванагӀан, нужерго узденлъи цӀунизе, хасго хӀукамаязда цебеги, дуниялалъул агьлуялда цебеги гьедагӀан къадаралъ нуж рукӀине ру, нужеда хӀакъаб жо абизе кӀулелъун, гьечӀунани нужеда абизе кӀоларо. Щегурелъидал, «Ал-инсану гӀабидул ихсан» абула, инсан вугила жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясул лагъ, нужеда жиги лагъзадерица сайидазда амру гьабун жо абулеб бихьани, кидавцин букӀичӀеб. Гьелъ гӀалимчи вукӀизе ккола кӀванагӀан жинца жиндир суверенитетги гьайбатги цӀунулевлъун, халкъ жиндихъ гӀенеккизе гъосие букӀанани. Щай доб гӀаммал халкъ балагьун чӀун букӀула, щибдай гъов цӀаларав чияс гьабула, хӀарималъул ракьал кколадай, шуба-хӀарамалъул агьлуялда хахдуладай, цинги ха, дозие рекъа-рекъараб бицуладай, жинца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабуладай, дов вукӀула жагьилзабазул, цинги микроскопалда гъуркь досда кӀула дол жагьилзаби къусизаризеги, досда кӀула дол жагьилзаби тӀуритӀизаризеги. Аллагьас нилъ гьаругеги, нилъ сабаблъун цогидал къусулеллъун, Аллагьас нилъ гьареги нилъ сабаблъун цогидал битӀараб нухалде тӀуритӀулеллъун.